Lagu Gundul-Gundul Pacul mempunyai filosofi yang dalam. Lagu yang diciptakan tahun 1400-an oleh Sunan Kalijaga mempunyai arti filosofis yang dalam dan sangat mulia. Gundul adalah kepala plontos tanpa rambut. Kepala adalah lambang kehormatan, kemuliaan seseorang. Rambut adalah mahkota lambang keindahan kepala. Jadi, gundul adalah kehormatan tanpa mahkota. Pacul adalah cangkul, yaitu alat petani yang terbuat dari lempeng besi segi empat. Jadi pacul adalah lambang kawula rendah, kebanyakan petani. Gundul pacul artinya adalah bahwa seorang pemimpin sesungguhnya bukan orang yang diberi mahkota, tetapi dia adalah pembawa pacul untuk mencangkul, mengupayakan kesejahteraan bagi rakyatnya. Orang Jawa mengatakan pacul adalah papat kang ucul atau empat yege lepas. Kemuliaan seseorang tergantung empat hal, yaitu bagaimana menggunakan mata, hidung, telinga, dan mulutnya. Mata digunakan untuk melihat kesulitan rakyat atau masyarakat. Telinga digunakan untuk mendengar nasihat. Hidung digunakan untuk mencium wewangian kebaikan. Mulut digunakan untuk berkata adil. Jika empat hal itu lepas, maka lepaslah kehormatannya. Gembelengan artinya besar kepala, sombong, dan bermain-main dalam menggunakan kehormatannya. Arti harafiahnya, jika orang yang kepalanya sudah kehilangan empat indera itu mengakibatkan gembelengan, artinya congkak sombong. Nyunggi-nyunggi wakul artinya menjunjung amanah rakyat atau orang banyak. Gembelengan artinya sombong hati. Wakul ngelimpang artinya amanah jatuh tidak bisa dipertahankan. Segane dadi saklatar artinya berantakan, sia-sia, tidak bermanfaat bagi kesejahteraan orang banyak.